WhatsApp te eina kapra to. Kapchalei, mathang lei ba. Chi. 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 Hello. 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 Hello, ithumwui chairperson na, ithumwui flag khamida, khangakā atamli, khakhuimiser kala khamilo. Khangakā atamli paimeikhavai. Chishat luishithaoke, unit kachivawui chairperson na, kachichāshiwui flag phākhuimilaga, chiwui ngalemli pammisālu, asama khangakāli atam mazangla, thakmeida kupsangkhavai ningshilākra. Unit chiwui chairperson li khishat sāshide. Athum first li chi, Shanao chi, khangkā kachina, Tangkhul Shanao chi. Chieina nathumwui china ngai mai da, tokmei khangkā kachina, chieina apam chi machukmei sāda, khangkā milo, shilākra. Mathia leilaga ran kakali. Ina u mi da ran na thapam chata ka. Na flag hoisting shin, na dance competition na, aja program committee be. Oh, zan da ho di shi de ba, ina ji shi na zan mic da wang sang sai. Hello. Dance party da guloro. Dance party da guloro. Chao ya. HOD office tumunda wa chao wa lo. Dance party da guloro. HOD tumunda wa chao ya wa lo. Hello. Ithumwui program masāngla haophok man khavai sāhaora, chieina unit kachivana hall wui ayar chili assemble kasā miserlu. Kala unit wui chairman kachivana ichāwui flag chi phāri mihai sāserlu. Flag, TSL wui flag khangkakā atam chili nathumnala chili ngasoda ngaironda kakhang kāmilu kaji hi shātngaida lei. Hello, kala arui ngathorwui program shumeida chitheili, 24th February 2022, inaugural function, 7 AM to 9 AM. Leader, Kuiramvu Margaret Siro, Vice President, Tangkhul Shanao Long. Opening hymn, KKL number 67. Opening prayer, Chairperson, Chingai Shanao Long. Flag hoist, Chief Guest, Kuiramvu Soso Shaiza, former Honorable Member, National Commission for Women. Folk dance, Khamlang Dance Troupe. Introduction and presentation. Number 1, President Tangkhul Shanao Long. Number 2, Chairperson Khamlang Shanao Long. Exhortation, Kuiru Shomi Angkang, President TNAL. Kuiru Somatai Machinao, President TMNL. Special offering for Tangkhul Shanao Long. Offertory prayer, Chairperson Pharung Shanao Long. Speech, Chief Guest, closing hymn, theme song, closing prayer, Chairperson Kashung Shanao Long. Hello. Latluishitda program hi chitheiminishilei, hili akha khani teokha kaji leilei. 24th February 2022 inaugural function, 7 AM to 9 AM. Leader, Kuiramvu Margaret Siro, Vice President Tangkhul Shanao Long. Opening presentation, number 1, President Tangkhul Shanao Long. Number 2, Chairperson Khamlang Shanao Long. Exhortation, Kuiru Shomi Angkang, President TNAL. Kuiru Somatai Machinao, President TMNL. Special offering for Tangkhul Shanao Long. Offertory prayer, Chairperson Pharung Shanao Long. Speech, Chief Guest. Closing hymn, theme song. Closing prayer, Chairperson Riha Shanao Long. Unit kachivana hall hiwui ayar chili assemble kasāmiserlu, ningshilākra. Chieina shongfa tākhavai chili nganingda khaleibingna ayar ayar chili khanganingmilu, alung chili block masāmilu. Ningshilākra, ayar ayar chili nathumna khanganingmilu, alung chi shongfa chi block masāmihaisa. Ningshilāk haira. Flag hoisting program hi haophokman khavai sāhaora. Chieina ayarli zatda khalei unit kachivana unit hiwui hall hiwui ayar chili assemble kasāmiserlu, ningshilākra. Check. Tangkhul Shanao Longwui 43rd Annual Conference and General Assembly wui inaugural function arui haophok khavai sāhaosa. Ishi kachangkhatva atam hi 7 to 9 chikhaina, kha ithum atam kateokha huiluihaira. Atamla ngacheelākda leiya, chieina huikahai chiwui vangla yaruina pheomilu. Arui rimeithuida ithumna kayāng hili shilāk eina sāki kaji program, leader hi Margaret Siro, Vice President TSL ina nganingda lei. Opening hymn hi KL number 67. 67 hi sāngarumra. Opening prayer hi Chairperson Nungshong Khunao Shanao Longna sāmira. Chiwui thili ithum flag hoist sāra. Chi sākahai thichang chili Khamlang Dance Troupe wui eina ashiwui cultural dance chi ithumli display sāchitheilaga khangatei program chiva alung ithum shimlungli zanglaga singkānaora. Chieina arui hi rimeithuida ishiwui khayāshi khangayi chief guest, ajawui chief guest, Madam Kuirala Saso Shaiza, former Honorable Member, National Commission for Women, ana sāmira apam hili. Khamlang Dance Troupe eina Tangkhul Shanao Longwui executive bingna ali kachuira rāda lei, ithum kashika honkhuisa. Ithum flag hi makhangkā chaoranglakha rimeithuida ithum haokaphok laa akha sāra. Haokaphok laa chi KL number 67. 67 choir master na thanlaga kasāmilāk haoranu. Haokaphok seihā hi chairperson Nungshong Khunou Shanao Long ana sāmira, chiwui thili ishiwui chief guest na ishiwui chonphan philan hi khangkāmira. Haokaphok laa. Khokharum laali 67, 67. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda shitsangda zang, ameiwui krush china ithumwui ning tharmi, Khrista Prohowui vang khokha sāsa. Ithumwui ram Khristawuina, Proho awungawui vang pingda pangda ot sāsa. Verse 4, ithumwui ngalei hi. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, ali sosa, ali sosa. Lukhamashanwui vang. Lukhamashanwui vang. Ithum morei sonthui. Proholi shitsangsa mashimānda. Ithumwui ram Khristawuina, Proho awungawui vang pingda pangda ot sāsa. Seihā sāsa. Tangkhul Shanao Long phāshok khamiya reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshiya. Tangkhul Shanao Longli nana kachui rāmida, zingkum 23 kakashunga General Conference, aja Khamlang Village li ithum Proho nali masotmi khavai, ithumwui program napāngli horsangda lei. Kasā Akhava Varivara, arui ngathor pung atam hitharan, ithumna philan khangkakāwui program Proho nawui pāngli horsangda lei. Kasā Akhava Varivara, philanwui azingli ithum saikora khokkha yangkha sāda, philanwui kakahei thāda, ithum Shanao Long, shanao kachivana kahei riri eina ithum mangā muivāda thanvāshap khavai, nawui sokhami chi tāshungmilu. Kasā Akhava Varivara, ithumwui yur shanao avavana yur hi ngatangkhui khavai, ithumwui ningkashap khavai nawui pangshap milu. Kasā Akhava Varivara, arui ithumwui chief guest na philan khangkākida khalei program saikora hi nawui pāngli horsangda lei, nawui sokhamiya atam pung sāngasakmilu da, saikora hi Jishu Khrista nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Amen. Ningshihaira. Ara ishiwui khayāshi khangayiya ajawui chief guest, Madam Soso Shaiza, former Honorable Member, National Commission for Women, ana ishiwui philan hi khangkāmihaoranu. Kala philan hi khangkakā ngashida unit kachivanala kachichāshiwui flag chi khangkāmiserhaolu. Hi philan hi khangkā mahungda leilakha ithum laa akha sāngarumsa, ili pharāsang kahai ngaleili. Tangkhul Shanao Longwui mathālāk kahaiya phiran hi arui ina Varewui ming singda, kala anaomayara Jishu Khrista Manglā Katharawui ming singda khangkākida leida leiya. Hithāda hili yeida khalei Shanao Longwui Mashun Otsakrum li, kajiwui kharin chi ithum aja mang maningla, rārāda khalei atam kachida, Tangkhul shanaova khokkha yangkhane kaji hi mamaraihaisa, ningshilāk haira. Philan hi khangkā mamanda leilakha ithumnala ili pharāsangkahai chi sāngarumsa. Pharāsangkahai ngaleili, khi sāmaleishisa jipaira. Nganaomihaira awo ayina, kazik kasā khangarānmihaira. Aruila ithumli mahorhaila, harkapum thāda pummichinga. Ningshilāk haira. Ara ithumna program akha, special program akha Khamlang Dance Troupe ashiwui cultural dance chi display sāhailaga ithum saikora alungli zanghailaga chiwui thili zatvāki kaji program chi alungli chitheimihaoga. Yarui saikora apam kateokha kaseisa. Kateokha. Yarui space kateokha chikāmisa. Cultural dance perform sākhavai space chi ithum kateokha chikāmisa. Saikora pāng kaphei mise, mathā kachangkhatta ithumwui ngashan, ithumwui identity, Khamlangwui dance troupe na mathālāk eina ithumli chitheimihaira, kachungkha ningshiya. Ara ithumwui mathang program hi zatvāpaikhavai ithum alungli zanguse. Rimeithuida ishiwui khayāshi khangayi ajawui chief guest na thānlaga hall li ithum zanglaga chiwui program, chiwui thili singka kaji program bing chi hall li zangsingka haose. Ishiwui masowo chief guest na thānlaga ithum saikora ali kachui zangse. Hello. Arui runa kashā thāshi shine, Akwarenla Sharkun Junsanla, Duandan Jusai. Yang Junsanlo, si Duandan Nande, Handuin Yang Welo ning chiyambe. Yaruibinglila kashā sāuke, yaoya masāmilo, line eina mathālāk zangmilo, katongkhana seat samphangserre, kashā sāluishitke, yaoya eina mazangmilo, line eina zangmilo. Ithum apam khayei mamanda leilakha program zatvāki kaji hithāda chitheimingaiya. Atam khangazī haohaida ithum mi katonga zangkapam mangaraila i program hithāda chitheihaoga. Ara ithum zatvāki kaji program hi rimeithuida introduction and presentation hi khareli President Tangkhul Shanao Long, kakhaneli Chairperson Khamlang Shanao Long, kala exhortation khani leidalei. Exhortation khani marāchaoranglakha rimeithuida greetings hi ajawui special guest Thot Ashang Shanglai, former Honorable ADC member ana khuimira. Chiwui thili exhortation hi khare sāda Kuirui Shomi Angkang, President Tangkhul Naga Azei Longphang, kakhaneli Kuirui Somatai Machinao, President Tangkhul Mayang Lalong anina khuimira. Chiwui thili ithum special offering for TSL, aja ngathor hi TSL wui vang offering leira. Chieina offering khuimamanda leilakha program hi offering khuimamanda leilakha special number, special number hi khareli Shingkap Shanao Long, kakhaneli Nancy Bangkong, Silent Shanao Long, ani khanina special number sāmamanda leilakha offering chila ngashai khavai usher bingna khangarān kasā milu. Offertory prayer hi Chairperson Pharung Shanao Long ana sāmira. Chiwui thili speech, chief guest. Speech hi ishiwui chief guest wui eina khanganā samphangra. Closing hymn, ishiwui theme song chi sālaga closing prayer hi Chairperson Riha Shanao Long na sāmira. Hi arui sāvāki kaji, zatvāki kaji program na. Ina apam hili marānganingluila, ara introduction and presentation hi khare sāda President TSL na khuimira, kakhaneli Chairperson Khamlang Shanao Long, ani khanina mathang mathang rākhuimihaoranu. Varena Tangkhul Shanao Longli leishilāk eina zimiksho kathar, mirin kathar ngarumsang khamiwui vang rimeithuida ithumwui kasā Akhava Varivarali ningshiya. Ithum saikora ringkaphā eina aja zimiksho hi vālākra da khuisanga. Khamlang apam hi masi panglāk kahai apamna chi sārala, Varena ithum Tangkhul shanao ithum saikorali, Tangkhul ima ram saikorali ngarai kacha sokhami mida, siphan zingrotwui eina makarmida leiya. Ithumna aruila ratruida ichichāwui pamli seihā sāda Varena rukhamashan kaji chi Tangkhul Shanao Longwui kumpei kazip hi makupranglakha eina tangda kala zatvāki kajiya mirinli ra hithāda leikhayā samphang khavai kaji hiwui vang, ithum seihā sāsersa. Saikorali ngathor atam hitharan Tangkhul Shanao Longwui office shong eina office executive saikorawui eina ringkaphā ngathor salam mirin. Arui hi kashikha manglala ithum hithāda, khikha kashikha ina introduce sāmihaoga, kala Tangkhul Shanao Longna pānglānnao kateokhala sāngaida leiya, ina vaokashok, saikoralila teolāka. Khikha maningmanei, kha ishiwui pānglan hi kakhuiya saikorana, hi Tangkhul Shanao Longna ithum saikorali leishilāk eina khami kho kaji chi khuilaga, haklāk kahaiya, aman saklāk kahaiya ot akha sāda kahai milo, shichinmilo kaji hi Tangkhul Shanao Long saikorawui mayuk eina poluishitda khaleinei. Rimeithuida ishiwui khayāshi kapaiva, khayāshilākki kajiya Madam Soso. A hi former member National Women Commission kaji chi kasāmangwui tui maningla, Tangkhul imayurwui vang, imashinaowui vang, ithumwui naongarāwui vang, naongarā kasem chili panglāk eina ot kasā mi akhanei kaji hi ithum saikorana theida leira, iwui, ina arui hāngda khalei hi khayon mareimara da khuiye. Kala Madam Soso hi i Tangkhulwui alungmangli maningla, Manipur shanao katongwui ngachaili rimeithui kaja National Women Commission wui member akha sāda pamkasā kho kaji hi ithumwui mai kakālāke. Ithum ringphāye, Madam li hāngngaiye, Tangkhul shanao saikorawui mai, nana chithāda apong ngatei ngateida eina chithei kahai mang maningla, kha Manipur saikorawui shanaobingwui ngachaili National Women Commission wui member akha sāda zangkhareva ngasāda ithum ringphāye. Chiwui vang eina aja atam hili Tangkhul Shanao Longna hoda khalei, ari masowo sāmida leida khalei, hoda khalei hi Tangkhul iramnao katonga phaptāsei. Madam li ishina kaho kaji hi, ithumwui apam hili, ithumwui longnao rapai, ithumwui society kachungkha yonda zatda lei kho. Chief guest kaho kaji chi, ithumwui apamli iramnaobing, iramnaowui vang unique sālāk kahaiya khi mamei sāmi kahai khalei kaji mayangla, kathem thangkhamei, lan khalei chimang chili ngahomthuihaire. Tangkhul shanao ithumna phaningphalungki kajiva, ithum shanao akha sāda iramnao a china khi sāmihaira khala kaji chi, chipa chi khamataiya sāsei, lanna khamataiya masāsei. Aja ithumwui zatrā kahaiya atam chili, apam kachungkhali kashangnao yanghaida, aman kachungkha, pheisā kachungkha khamiya pa chili yanghaida, iram Tangkhulnao maraihailaga, Meitei mayangli hoda lei kho. Ishi Tangkhul Shanao Long chipa chi horkhavai sāsei. Tangkhul Shanao Long hirankha kharā atam hili, ithum lanli mayangmanei. Chiwui vang eina aja ishiwuili chief guest sāmida khaleiya khayāshi kapaiva Madam Sosolila, kala ishiwui valedictory chilila, awunga, khawui awunga, khawui ramungana sāmida khalei chili, chi hāngda khaleina. Ithumva pheisāwui vang maningma kho, Tangkhul Shanao Longva pheisā kaji chi, chiwui vang kaho maningma kho. Kha sāmi kahai, Tangkhulwui vang kaji chi, Tangkhulwui azak kaji chi theingasak kahaiya, chikathāthāwui vang eina kaho kho, chieina ningshinare. Pheisā kaji chiva makhuirālākalo, ningshishihaira kho kaji chi hāngkahaina. Madam li ningshishihaiya. Chithālala Madam na ngathumda yaruili maphongla mihaida leiya, mai ningshiya. Kha ithumna theiphalungki kajiva, ithum lanwui vang mahomanei, lanwui vang mahophalungmanei. Hi Tangkhul shanao ithumna haophoklāksei. Thuikahai atamlila ithumwui presidents bing, former presidents bing chi ngaklaga rāshung kho, chi mahorhaisei. Iramwui achei arei acham aram, Kala iramli sākahai kaji chi, sāmikahai kaji chi phaninglaga, kasarnao sārapai, yaronnao sārapai, gaharnao sārapai. Ithum awui aman kasak chi theilaga hosei kaji chi hāngngaiye. Arui chieina ngasoda, madam li, ishina gift nao kateokha mingaiye, chiwui vang eina madam na hi shongkha rāmihaolu. Saikorali ningshinaira ko. Kakhane sāda ishi Tangkhul Naga Longwui Vice President Amei Tuisem, Amei kaji eina ana ili rarmeiye kaji maningmana, kha Tangkhulwui khayā sāda Amei kajina. Amei Tuisem Kangkhararila, kala ali ngayurrāda khaleiya Ojā Ngaranbam Vashum, Ojā Ramthingyan, Ruivanao, kala Ojā Abraham Lungsung, athumlila ishiwui gift nao teomeikha mingaiye. Kha nganingkāmilu. Ashi kathumva kakā chi khikha sāki jida hilila kha mihairala phāye. Ai, kārosai. Azakla theikhuisi ja phāra. Angayāla corner naoli pamhaida. Chiwui thichang chili Naga Women Union wui President Achon Asha kala awui Secretary Generals ani khaninala hithāda rākhamiwui vang ningkashi Tangkhul Shanao Longwui ringkaphā phongshokta teomeikha mikhangaina. Thank you so much. Thank you so much. Chiwui thili Achon Sila Konghei, Tangkhul Shanao Longwui former president, kala Tangkhul Shanao Longwui president sāngmeithuida kasāna, term mati kasāna, chimang maningla, a hi angayāla hāngngaira, ADC Sadar Hills wui member akha sāda shanao akhamang kaja a kakāna. Ningshishi, ningshishi haye, madam li. South li, room til eina South wui kasak kapai katonga yangmishonda khaleiya, kala longnaobingwui ngachailila, longphangbingwui ngachaili, thāda leishimeithui kaja, ai khangateili maleishimana kaji maningmana. Kha ngahānngaimeithui kaja khavāt makhaleiya, Tangkhul Shanao Longwui executive bing theikha, awui khangachaina awui khao khamalaga, lupā 10 rā, 20 rā, 50 rā, khami chi mangasāmlākmana, samphang kachida. Chikathāthā mina chi, Ojā Shomi Angang, Aze Longphangwui chairman. Ningshishi haye Ojā nana rākhamiwui vang. Ningshira ko. Tangkhul Mayar Ngalā Long, Tangkhul Mayar Ngalā Longwui President kala awui colleagues bing, aja ashi kathum rāda leiya, ningshishi haiya, Tangkhul Mayar Ngalā Longwui ot mangā ngachang kalak eina kasā kala longnaobingli khokkha yangkasāda katomching kaja ringkashi ringkaphā katonga khangarummanei. Ojā Somatai kala awui colleagues bingli la kateomei khamingaiya. Chiwui thili, iva ojāpa hili, ameipa hili, mathālāk eina matheimanei, kha ina theikaphok eina a hi, i Tangkhulli leishilāk kahai akhanei, kala matailāk eina hiwui area, kala mataikhameiya Khamlangli leishilāk kahaiya. Chiwui thili, ishili ajawui kazip hili, ithum kashok kazang, saikora khaung khavā, saikorali, ithumli hithāsei, hithāsei da hāngkhamiya announcer khani leiya. Thanmi John Sanglai, kala Sinawon Raising. Nani khaninala kāmilu. Ithumna yaothui zatsārala, athumli yaothui zatki kaji maningla ithumli yangsangmida khaleinei. Chiwui thili, ishiwui secretary sākhami, ithumna khangazek rano khikha ot mangā kasā katonga chi record sākhamiya recording secretaries khanila leiluida leiya. Thothemla Ningshen eina Themyarmi Leisan, ani khaninala kha kāmilu. Athum hing lanao sāthuda, kali kha mavāra ithumli hi mayonpammi kajinei, ningshihairei. China katang ngasāhaoga ningshishihairei. Ithumli Kasā Akhava Varivarana ringphā matailāk kahaiya zimiksho kathar akha ithum saikorali ngaraichā eina khuirāmihaire, khakasui kathar eina ngasoda. Ringphāye ithum saikoranala, Varivarana khami zimiksho hili khamahai zimiksho sāda, ithum saikorana ringsokhami samphangshap khavai, kachichāwui ningli seihā sālaga ithum zimiksho hi mayonkhui khavai sāsei. Arui atam hili Khamlang Shanao Longwui eina presentation ningkashi kateokha mingaiye, chieina ina tonga explain masāluikei kha, aming eina ngasoda ithumwui teolāk kahaiya presentation hi kha khuimilu, teolāk kahaine kha thālala nathumli leishilāk leikashiwui zatmai sāda hi mikhangaine. Khareli ithumwui khayāshi khangayiva Madam Soso Saiza, anala apam hili kharāda teolāk kahaiya present chi kharā khuimilu. Kakhaneli Naga Women's Union President Miss Asha, anala apam hili kharā nganingmilu. Kakathumali, ithumwui former President, Madam Sila Konghei, anala teolāk kahaiya presentation hi kharā khuimilu. Khamateli, President Tangkhul Mayar Ngala Long, Mister Somatai Machingnao anala teolāk kahai presentation hi kharā khuimilu. Cho, ningshihaira, atamla kha zanghaoda, hithāda katotlāk eina sāhaira, saikorali ringkaphā salām midalei. Ningshihaira, introduction eina presentation pānglan mikahai TSL eina KSL li. Ara, i mashokning ngaluimara, khare sāda greetings, salām tui hi ajawui guest, special guest, Kuira Thodashang Shanglai, former ADC member ana khuimira, kakhaneli Kuira Shomi Angkang, President Tangkhul Naga Azei Longphang, kala kakathumali Kuira Somatai Machinao, President TMNL, ashi kathumna atam hi mathang mathang khuimihaoranu. Varena ithumli khamathā zimiksho khami, Varewui lukhamashan leikashi manga eina Tangkhul Shanao Long Conference hili arui ngathor zangda khalei saikorali ina Kasom Khullen DCC, District Council Constituency wui former President akha sāda, nathum saikorali salām midalei, kala lāmeida hikathā hamahālaga kahai atam hili, ilila theikhami chiwui vangla, Tangkhul Shanao Long Executive Committee bingli ringkaphā ningkashi kachungkha midalei. Greetings atam hunnaga ramnao hiwui mi akha sāhaoda, atam mihaoda hunnaga matuira, address la kachungkha masāmara, khayāshi khangaiya ajawui chief guest, Long kahakwui eina thuida kateo eina tangdawui kathānabing, Tangkhul Shanao Long President wui eina thuida aja rāzangda khaleiya unit kachivawui member bing, langmeida ADC, former ADC member sāda rāzangmida khaleiya Madam Sila, kala langmeida leikashiya ramnao saikorali ringkaphāwui salām miluishitdalei. Iwui khunei khu hili Tangkhul Shanao Longwui meeting hiyākha hakkhamahā rākasā hi khu hi yanglaga matik machāmanei. Chiwui vang eina ngarān ngayek kasāli makakashung kachungkha leira. Ina as a village member akha sāda, kala hiwui area wui concern ADC member sākasā kala langmeida former ADC member sāda, ram hili kala area hili Tangkhul Shanao Longwui meeting rākatā chiwui vang ringphāhaira kaji hila masotngailuishitdalei. Ram hiwui makakashung leisālala pheomilu, area hi ngashanlaga, area hiwui topography khikhala kajipa chi nathumna rātheikhuilaga ringkaphā leikhayā hithāda leiya jang kaji rātheikakhui himang hila, iwui vangla ishi area vangla ringkaphāna da khuiya. Nathum saikorali Varewui sokhami sāranu. Khamataiya phaningung ngasakhangai akha, ava ngarā katonga kathānabing rāzangda khalei. Aruihon ava ngarā, nawui avaramwui position hi kali leida leikhala kajipa chi, himang hi phaningung ngasakngaiya. Nawui avaram ngalei hi ngatangkhui khavai, ithumwui yurwui shonza, kala lamada yurwui raiwui vang eina, naongarābing, chinaongarā, kala lamada ithumwui Naga avaramwui, ava ngarābingwui, naongarābing kachungkha manglā shimānhaira kaji phaningungmilu. Kakhaneli, aja avaram yurwui vang eina manglā chigatmihaoda, rameiva, vāhomnao, marānnao, seishilaga ringda khalei kachungkha leida lei kaji phaningungmilu. Langmeida, chithāhaoda, aruihon atam hi khikhala jiakha, matailāk eina, ava aruihonwui, ava ngarābing, shanaobing, crusade sālāk kahaiwui stage li nganinghaira. Ringphāya Naga yurwui final stage li, final stage li ava ngarābing, Tangkhul shanao longna kajibing hi, hi matailāk kahaiya position li nganingda lei. Nganingkalaga, thuikahaiwui, ringrākahaiwui kachot kachāng saikora hi repeat, history repeat masālu ngasakluiasa. Ajawui Tangkhul shanao long, ajawui ava ngarābing hi atam hili, ithum yuikhuilaga, akhama ithumwui naongarā arar zābing hi ringphālāk eina, India wui mangāli, okathui mangāli, inaongarābingwui, Naga yurwui identity, Naga yurwui mashun chi khayākalāk eina samphanghaoranu, arui hi ithum hi khanaowa stage na, ava ngarābing, mibingna nganingkada ngararkahaiya example saikora khuilaga, ithum determination leilāk eina decision khuilaga leisa kaji hi hāngkhangaina. Ringphāya, ningshiya, Tangkhul shanao long leikhaya, crusade sālāk kahai stage li, theishingkakhuiya kalinga, kathāna kala kashura ngasāranu, rāzangda khalei nathum saikoralila, Varena ngasomida, ram hili ringkaphā seihā sākhami, sangkhami eina ngasoda, leikhaya eina ngasoda, hānkathui ngasāranu, ningshilāk haira. Yāmeilu. Yāmeisei. Khayā shipailāk kahaiya ishiwui ngasowo sāmida khaleiya Madam Soso, former National Women's Commission wui member. Ithumna khayā shiphalungki kaji Tangkhul Shanao Longwui President kala colleagues bing, Tangkhul Naga Longwui Vice President kala colleagues bing, Tangkhul Mayar Ngala Long President kala colleagues bing, Tangkhul Katamnao Saklong kala colleagues bing, kala hili rāzangda khaleiya units kachiva presidents kala representative bing, Naga Women's Union Manipur wui presidents kala colleagues bing, kala Honorable ADC member, former ADC member, Madam Sila, kala hili rāda khaleiya, kala stage li ngani pamda khaleiya dignitaries bing, matailāk eina khayā shiphalungki kaji, ajawui function general conference hi rungmida khaleiyawui khayaiwo, Ramunga, Amei Kharar, ishi Khamlangwui awunga, nathum saikorali Achei Longphangwui mayut sāda ningkashi khayākashi midalei. Matailāk eina hikathā kaphā atam khuirākhami, lamching sākahai ungshung khangasaka Kasā Akhava Varivarali ningkashi midalei. Ina hili rāzanglaga aya hi, aya rākazangliya, aya last wui piano kakhong chi ina, pianist na i. Ara chili rākapampa chi. As, matakhak hai jiko. Tangkhul shanaowui thāda kahor hi chang hāngkapai malei chi. Aruila amalung chi tik, tik, tik jide. Ina photo hi kapkhuilaga iwui commandant akhali chihok jinda. As, nashi Tangkhul shanaowui kahor. Whereas, kashan kachon katsik sanglaga charmei singhaiakha mayanghaimana jide. Chi maram akha lei kho. Dress hithāda kasāli kahor songailāk. Nathumna katsik kasinglaga charmei singhaiakha outside forces katonga mayangsungleng jidala. Hi kachangkhat Varivarāwui pangshap ngasomida lei kaji shānkhui. Tangkhulwui Women League, ava ngarā, achon ngarā, azar ngarā, ira ngarābing nathum laikhayā mirin ngasāranu kaji hi hāngngailuishitda lei. Ngathor masovana khayuiya philan khangkāmihaira kho, khayuiya philan kho. Ithum surrender kasāwui philan maningmana. Kachangkhat khayuiya philan khangkāhaira. Ara shanaowui khamathā kaji hi ithumwui ngashan hili, basic haokaphok ngashan hili mataimeithui kajiya hospitality. Ishi Tangkhul hiya hospitality leilākta. Chieina shanao akhawui dignity hi, khayā hi, hospitality li khaleina. Chieina ishi Tangkhul shanaova, ava ngarāva, ina ipreivali chamtam sāga. I khuramvālaga, shim unglaga, naongarābingli ava maleikhala, chieina ava ayar vāhaira jiakha iya shimli mazangluila bag chi hailaga hotel li apamhaoda. Chieina naongarābingna, ach, ava hiya ithumli maleishimana. Avalimang leishi kajida. Chiwui kakhalatva, avana shimli maleiakha, shimwui khalum hi matheithu kajidala. Hi mathālāk eina machukra. Chili ayāwui Ojā Sira Khareina tarākha masotmihaira kho. Thingrong kahakli namkāda aphang kahak chili kapam khangasakva akha kho. Kha ningasharki kajipava, kahaton, chuilāklaga kahaton hithāda akatāli amareili kashung ngasakra jiakha, chiwui tākhangpo chi ashoi kho. Chi ithum thāda machuksa. Ina ayā Ojā Sira Khareiwui speech chi yanglaga, shanaobing Assam ung chieina ipreivanala ili against ungsāhaora, hi attack ungsāhaora kajina. Kha attack maungsāmialu. Kha shanao mayarnao kaji hiya, it is a creation of God. No one can complain the creation of God. Varivarāwui creation chili khipākhala complain masāpaimana. Whereas, i kathā, arui Achei Longphangwui chairman sālaga zatda khalei hili, khiwui vang shanao akhana decision making body members masāpaithukhala? Yes, I admit it. Sāpai. Sāpai. Shanao akhali raiwui mangāli shield shichinpailaga khiwui vang decision making body li mazangpaithu? Zangpai. Zangpai. It is a conventional. Hiva okathuina zatkhanāna. Kakapi chili constitution li kali zangda lei, shiyan chikan section kayākhali zangda lei da phākhavai maramla maleimana. Shanao akhawui dignity, khayā chi, kala quality chi yanglaga, a hi zangkapai mazangkapai. Ithumwui kachangkhat, ithum Tangkhul ngashanli, kala zatrāda khalei mirinli, ai, shanao kathāna kaji tarākha leida. Chi achāwui eina zatkhanā thai, kha iwuiliya shanao kathā kaji maleimana. Shanaoli ngazan khamei ishi mayarnaola tarākha lei. Kha shanaoli khayā mashimana, machimana. Hi, chieina ayāwui hāngkahai, riyanla ngachei phalungra, shiyan chikanlila zang phalungra kajipa chiya, shiyan chikanva ishiwui customary platform liva, khipānala mangarumsangpaimana, khipānala makhuishokpaimana, khareli Varena mikumo akha sāda haimikahai chili shiyan chikan kahona. Chieina ithum mathāda machukrumsa. Chieina kakashunga ava akhawui sari hi manglāna nathumli shaksāmiranu. Ina shānkhuiya, iwui shimkhurlila, ipreiva hina hapta kachida fasting sāi. Ina kumkhali New Year li sāi. Laga fasting sāsi jiakha, thāda ning kharak akha khara, mayarnaowui thāda perseverance jilaga, kakhang kaho makhalei. Kha shanao akha, ava akhava, nao nganao kakhuiwui, nao vailaga, nao nganao kakhuiwui eina tangda burden ana phung chi. Shanao akhawui burden chiyākha sakka chi ithum mayarnaobingna shānkhui. Hiya mayarnaobingna malaiakha mayarnaobingla morei phungra ko. Shanao akhawui burden hi shimkhur shim akha semkakāli sharuk chukova shanaowuina. Foreign Affairs wui contact sākhavai chi mayarnaowui tai. Rara hāngsi jiakha chang ithumwui drama li yangakha, kha mayarnao mazangla shimkhur masempaithu, shanao mazangla shimkhur masempaithu. Chieina ithum hi empowerment, shanaoli empowerment kaji topic tarākha zatta. Ili, hili Miss Asha pamda lei. Saklāk eina i Tangkhul Long executive sāsai. Hipa hiva, papa, nana area li zatlaga sāphalungra ko, sāphalungra. Sāra kajina, kasāla sāi. Kajipava, iva kazat kachida shanaowui empowerment hi marak marakli hāngchinga. Kha already empowered. Empowered sākahaina. Nathumli shipai rārāda lei, chairman singmilu kajili kahomang maningmana. Nathumli pangshap chi empowered sākahaina. Chieina ara avungarā shina Tangkhulwui shanao katongana khalatta machukki kajipava, thākha ili empowered sākahai chi ina kathāda shichinra khala, yarui ashangvali kathāda shichinra khala kajipa chi, chi nathumwuili khaleina ara. Ara nathumna sākashok chi yanglaga, nathumna kaphā sāchitheikahai, aja ina mathālāk eina shānkhuiya, ishiwui Madam Veronica. Athang ili tarākha somihaida aruiya ila ali chiyākha somikahai chi thatta khavai sāhaora. Madam Veronica hi shanaowui ngachaili ana sāra kaji hi kasāmina. Kala ishiwui Tangkhul Longwui kala CSOs wui meeting lila decision kakhuili kazang mina. Decision kakhuili zanga. Chieina awui decision la tarākha zatda khaleina. Aja hi Madam Veronica na hili, hithāda conference awui president kathānawui alungli conference kharung hili mi hiyākha kharā hi Hungpungli kharung chi, chilila i rāzanga, Somdalli kharungla i rāzanga, kala Nongman ka Sorbung la, oh, Kumramli kharung chiya, kachikathā khikha sāsāhaida invite sāsālala marāzangrarthuwa, kha thālala mi hiyākha kazip hi achidala, achi katheidala. Chieina ili, ina chieina, yo, madam, nali leikashi mi tarākha leila mo chang, kajina. Madam la natang kathā kateokha chuimeida leira. Ningshilāka, hikathā conference li i atam kha khuihaoga, kajipava iwui leihānda. I atam kha khuiphalungra dala chang. Hikathā kazip hili, avāva shongwui einala, kala leihāwui shong einala machuklaga, Azeilong Phang chairman li program, phaningungda program sangkhami vang ningkashila kachungkha mida lei. Langmeikharda ina natang khanglaga masotmi khangai pava, ishi Khamlangwui awunga authorities bing, kala shanao longbing, kala hili leida khalei intellectuals bing. Khamlang hiya one of the cleanest villages. Ishi Azeilong Phangliya tharmeithui kaja village kho. Chithāhaokida athumwui pheichak kasā chi nathum mayang. I mathālāk eina yangda athumwui uniformity chi. Oh, kachangkhat Khamlang hi ningarummei kaji chili proof sāi. Chieina ina ishi Khamlangli masotmida lei. Khamlangna hithāda sāmida khalei mai kakā hi Azeilong Phangwui mai kayak, mai kakāna. Khamlang khuli Varena somida leikhayā mirin ngasāranu. Arui yurwui ot mangālila, avangarā nathumna khuksao ngahaklaga, seihā kasāwui vang, yur hila arui stage li rānganingda lei kajipa hi, i hi yarui rāzangda khalei nathum saikorali hi hāngsang khangaina. Ishi Aze Longphang eina tangda arui stage li nganingda khalei hi, avangarā shanao nathumbingwui seihā sak, nathumwui kakatom eina hithāda rāda khaleina. Iwui leihali shipaina atrocities wui khikha assault sāra da, khikha disturb sāra da, kayākha rālala ishi executive bing kala wungnaobing mangachilākmana. Sai jikleoda shanaobingna cover sāmihairasai. China, shanaowui khangarumma integrity khalei chi. Chieina shanaowui khayā chi khipānakhala deny masāpaimara, ithum shanaowui khayā ngākmi phalungra kajipa hila hāngsang khangaina. Arui hili rāzanglaga Tangkhul Shanao Longna hospitality leilāk eina sheba sāmikahai, kala local organizing wui hi ishi Khamlangwui Shanao Longnala mathālāk eina ngarānmikahai theilaga tarākha ningshiya. Athang ishi president nava khikha mamialu ji kha as hi rida theisā chi ja seichang akhala taithatmipai jinda. Kha iya shākhani shākathum kazipmi jira kajina, kajinda kha khaleiva malei phalunglei chang. Kha seichangla taithatmingai kajina hi. Ina ima kathot teichangli, ojā thot teichangli kahāngna. As, nashiya choraira kha hithāra jiakha ridala hāngriyo kajinda. Kahāngva hāngdala kha hili zatlaga phat theo theo kajinla kha rida hāngsāsi ji chang kajinda. Kha next lila Shanao Longwui kathānabingla hāngngai, ishi leihalila hithāda rungmiluishitlu. Chiliya nathumwui seihā sākhangachon manga eina, seichangranao, hokranao, khikharanao, thāda shuklala shukda ishi wungnao katongala rāki. Cho. Ningshihaira, i atam kasāng kakhuihaira, thālala nathumna chingri eina nganākami vang kala aha kateoteo purmida khalei vang ningshi. Arui Tangkhul Shanao Longli, ishiwui Aze Longphangli leida khalei, Aze leihali leida khalei, avāvawui mayut sāda, avāvabingna, hikathā Shanao Longwui khayāli ithum katom phalungra. Kala conference hikathā i chungmeida sāranu da kakatom sāda, chithi khaonao, kateonao present sāngaida lei, chi pangran sāngaida lei, hi kha rākhuimilu, khamiwui vang maningmakho, kha kakatomna. Chieina president na rākhuimilu. Na mi thei shon ngaiwui vang kakhui ko. Cho, leiya meiranu cho. Ningshinaira. Nawui tui chi ina kahar. Kha maphutphalu. I mazatranglaga maphutmialu. Arui local organizing nala, ishi Khamlangwui Shanao Longnala, hi rākhuimiranu. Cho, Shanao Long leiya meiranu, ningshire. Aja TSL wui conference wui chief guest, Madam Soso, TSL wui president, Madam Veronica, Vice President, Madam Margaret, kala awui colleagues bing, ramwui awunga, aja special guest, Ojā Thotteishang, ADC members rāngarumda khaleibing, Naga Women's wui President, khu kachivawui eina rāda khaleiya unit President, Chairmans, kala matailāk eina rāzangkahaiya avangarā saikora, kala avāva sāda leimida khaleiya Tangkhul Naga Longwui Vice President. Ringphālāka, ningshilāka, khamathā atamna. Tangkhul Shanao Long aja hina khanao sāra ajawui term hi. Zingkum khani tangkhai ithum rāngasoi. Arui ato, Aze Longphangwui chairman na hāngkahai thāda, Madam Veronica va decision making li zanga. Tangkhul Shanao Longwui Vice President, Secretaries, Secretary Achon Lungreila, ngakui theilāk eina ngakuida, TKS lila, Tangkhul mayarngalā longlila naongarā thāda leishilāk eina ngasorāmi kahai ithum aruila datluida ningshiya kaji hi hāngluishitngai. Executive bingla ningshoklāka, mathān mareolāka. Issues katongali khokkha sāda zatta. Achonthang rida hunkha Shanao Long defunct sāda khalei atam tharan Tangkhul kayākha ngachak yangkhala kaji ithum feel sāi. Aja thāda, ajawui term, ayāwui term hina rākhangkhuilaga hiyākha khamathā khokkha kasā, mi hiyākha hokharā kaji hi ningshinai, ajawui term li kaji hi Tangkhul mayarngalā longwui side einala hāngngaiya. Khamlang hi ridawui eina shāhaira, ringphāya kaji, thara kaji. Rāzangngailāk eina phaninga. Achakum vāzanglākra da ishiwui team, TMNL pashi survey zatlaga kasomli tai, laga hili kakham chieina, ashiva aruila strict sāva, COVID wui jihaoda mazangla hanunghaowa. Khamataiya, khamlangli kathar ramwui ringkaphā himang maningla khamataiya akha lei. Hills Academy School khamathā akha lei. Village na thālala, kha ram nganaiwui naoshinaobing rālaga, ningsanglāk eina rātamda khalei. Hostel haimilaga, Tangkhulwui wortamli, ayarli mashokkapai lala, hili ningsanglāk eina sāmida khalei school lei. Khali ningshi, Tangkhul katongkhanala ningshingi hi. Lungsanmeida, sāvāmeida hithāda theikhamthei kachungkhala shokranu kajila hāngngai. Aja hithāda rāzanglaga hall mathālāk eina sāhaida khalei. Hall mangwui azak hila rāyanglaga khokkha kasā khana kajila hāngngai. Ningshilāk eina ngaziplāk eina katongali da shirting eina hosanglaga mi hiyākha rāra kajiwui capacity la kathei thāda chap sāmida khalei. Chayang eina pamlala maringkaphā da Varivara zanglaga kasema program na kaji hi iva shitsanga. Yurwui issue lei jiakha, shanao long, shanao katongkha kashok. Naongarāwui vang fasting sāusa exam wui vang jilala, yurwui vang fasting sāusa jilala, meeting lei jilala, Tangkhulwui shanaobing avangarā chungmeishona. Nathumla theileira. Mayarnaoli shanao chungmeishona. Church vālala shanao chungmei. Fasting sāusa jilala shanao chungmei. Sai, achakum, chānjam eina raimi lutukhuira shipai na sā, masā, thāda, makachā sāhaira jilala. Sai, shanaobing katonga kashok. Ithumva shanaobingli, shanao longli, ningshi ngayi phalung kaji hāngshonki kajina, kajipa hi ithum mayarnaobingla ara realize sāphok phaningkhui mamanda lei, ningshinai. Tangkhulli gaharnaobing, yaronnaobing, naongarābing ningrangmeikap kaji zimiksho hi katharan rao. Aja thāda. Nathumna chihoilaga zatkahai hi gaharnaobing, naongarābing ninglāk kahaina. Thālala phone masālu. Ringphālāk eina khikha maphaningla thāda meeting hi peikhuihaolu. Nathum aman kasak theiranu. Nathum makapam gaharnaobing, naongarābing, si masainai, chotnai. Akhama ungkachayang eina leisālirama. Nathumna ungsāserlirama hi. Thālala thāranu. Thāda malaikhok hailaga program hi ringphālāk eina zanghaoranu. Ma, avangarā, preivangarā aman sāki kaji theilākranu kajina. Tangkhulwui mayarnaobing kachungkhana Varivarana mikahai structure hi khi, ali yangmikahai, pangshap mikahai khikhala kaji matheila, iya tolop kazā ngalā phāra, iya income khalei shanao phāra da zatkahai kachungkha lei. Shanaobingla women empowerment na, gender equality kajiwui tui shāpop haoda, ai, iya sāngai sāpai. Mayarnao eina shanao ngaraichai da. Kachichāwui mirinli, kachichāwui kakom phālaga zatda khaleiya atamna Tangkhulli. Ithumna wukkhanang pava, ara khanuithot akha sāda wukkhanang pava, naongarā kachungkha avawui ana manglaga, avawui makali pamlaga, avawui sheba samphanglaga ringkakā naongarā machungthura. Avāva khalei, ishāvāna, kachot kachāng rāla ishāvāna nganingmira kajiwui, avāvali shitkasang, avāvali yanglaga piphup kahai naongarā machungthura. Thuikharā atam tharan, psychology na mamayāmada, masemkhuiluipaimada, aja leida khaleiya avali, avāli zakshimida shokki kaji. Okathuiwui science and technology advancement hina rāngahiaolaga ot sāranla matheithu kaji atam hili, hi machuklaga, after 5, 10, 20 years, Tangkhulnao kathāda okthuilāk sānikhala kajipa hiya, ithumva saklāk eina machukhaira, phaninghaira. Avangarāna, preivangarāna, naongarā gahar kathui atam tharan, tara phummi, mei sāmihai, kitchen shimlum tur eina kapam. Naongarāli kashakazā khamathā ngarānkhami, gaharawui shim sāmathāmida, kashan kachon khamathā ngarānkhami, phaningkhami, kashakazā khamathā, shimkhur ringphākhavai ngarānkhami. Avāvana, inaongarā, ipreivangarā, i leida leilakha eina tangda mavātpaimana. Ngathorwui eina haophokta ngazin vāshungda ot sākazat. Ipreiva pamda lei, inaongarā pamda lei da shim ungkhangai. Preivanala naongarānala, ai, ishāvā lei, igahar lei, i mavātmara. Ninglumtur, ning nganungkung eina shim akhawui lungli lumtur eina kapam. Bible li haokaphokli Varivarana mikumo semlaga, hi phālāk haira, ningyānglāk haira da kahāng chi, china, chi zanga. Shimkhurwui foundation, Varivarana semthang semngarumkahai chi, hithālo da semkahai chi, china. Ithumwui shimkhurwui structure kachungkha pangapālaga leida khalei. Varivarawui tui lāchā thuikahai, malai thuikahai. Kachichāli mikahai responsible structure, mirin hi da mikahai chi ngachang shihaoda, tharano chi thuikahai. Kachili vātang kazang rukla kaji hi phaningshonna. Nelson Mandela li press house, press bingna thangkha interview sāi. Na okathui kachungkhana katongana nawui aming shāhaira, nava khangazanbingli nganingkā khangasak, nawui maram kachungkha shāda ningyāng unga. Ithumna akhamang ngahānka. Mirinli important sāmeikap kaji maram kathum hānglu chi. Chieina Nelson Mandela na, okay, first, education. Second, education. Third, education. Wortam. Aja ithum avāvabingna naongarāwui wortam kayākha important sāda phaninglaga naongarāla hotnāmira kaji ithum khalatta phaning phalungra. Lui vālala lairik tamkhuilaga vāra. Shimli pamlaga khongphei pheolala lairik tamkhuilaga khongphei pheora. Naongarāli ana shimānda kashakazā ngarānmida, shim sak sāmathāda, shim sākara chila lairik tamhailaga sāra. Gaharali sheba sālala lairik tamhailaga sāra. Society li zangla lairik tamhailaga zangra. Lairik matamla, education masamphangla, naongarā kali chipamwui jikla kajipa hi saklāk eina machukngasakngai. Education hiva ithumwui mirin hina ignore masāpaiphalungki kaji. Yaruili zangkhavaiwui, khamongwui eina karshok khavaiwui certificate hi education. Na naongarāli kayākha maikāda, maishida zatngasakngaili khala kaji, aja avungarā ithumna decide sāra. Thangkha Barack Obama, aya changwui president, achonthang America wui, Donald Trump marāranglakha Barack Obama shāser leira US wui president. Phaolāk kahai. Ashāpreiva hi Michelle Obama ji. Ani thangkha restaurant akhali yaothui vālaga, chāvāmang athei vāshai. Chieina Michelle Obama na ashama hankhungli restaurant hipāwui akhavāpa chi ini leishisai. Rida ini leishisai. Chieina Barack Obama na, "Oh, achāva nani ungshung sāsi kaja, na restaurant chiwui akhavā sāsāra de," chang da hāngi ji. Chieina Michelle Obama apreivana khi hāngla jiakha, "No. Ina restaurant akhavāpa chili leishida ungshung sāsi kaja, a hi aja US wui president sāsāra," ji. Shanao pangshap kayākha leikhala sai. Barack Obama na lecture sāzat kachida, ipreiva Michelle Obama, "Thank you. Thank you. Inaongarāli ana yokta, aja iwui sharuk khuida khalei half iwui ot mangā hi ana sākhamina." Hāngzatchon, masotmizatchon. Shanaowui, preivawui ot mangā kayākha khuipaida. Ithumwui customary law li shim, lui, kat, shanaoli mamimana. Mamayāmara. Hangvai shimli shanao makāpaimana, mamayāmara, haophok haira. Human rights wui, gender equality wui, women empowerment wui khararchan chi shānap jilo. Chieina ara claim ungsāphok haidalo. Nana ngahāsinglākla sai, na shim sālākla, check nana khorlākla. Indirectly pangshap yangleida khalei pānshi akhar, na naongarā. Arui shimli poda lei, na gaharawui lakhava. Lui chi, shimlui kat poda lei chi, na gaharawui lakha. Thākha nawui lakha. Ithumwui ngashan, fabric, foundation chi kachiwui eina rākhala, kathāda khi, kathāda ithumna samphangpaira khala, kathāda shimluili sharuk khuipaira khala. Hi ithum mamachukla thāda hāngda khalei. Akhavāvana lakha. Hangvai shimli decision making. Barack Obama va president da. Kha awui decision making hi apreivana shimli. Hithāsei, hithā kapai hānglaga yaruili kashokda. Decision making. Na hangvai shimli kakapam chimangli decision making. Na chili khuila. Debatable na kathāda ithum. Teomeikha. Ithumli hiwui issues leida leihaoda. Teomeikha remind kasāna. Lui chi nawuina. Hangvai shimli pamda khalei chi na gaharna. Naomayara chi nawui naona. Mikumoli Varivarana mikahai structure semkahai chi, khikhala kaji foundation pa chi ithum ya theingasakngai. Aja tang theme ya khamathāda ivāra, thihai kathira. Hāngda khalei hiya challenge da. Wuklungwui tuina, Esther wui tui. Nganingkasei, akashimang kharamna, mashunwui vang, leikashiwui vang, semkakhavaiwui vang, shanaobing role lei, avabing role lei. Mayarnao ithumbingli acknowledge sāra, nathum makazang ithum kathāda okthuira. Nathumwui importance, na makazang i peila, ithum thei. Nana chuimei, nana hakmei. Nava shimkhurwui. Nava shimna. Atam kasāngkha khuira, khamatuingainaida khamatuina, malung ringnaida khamatuina. Ithumwui Tangkhulli problems rārāda lei. 5, 10 years wui mirin machuk yanglu. Sipsālāk kahaiya, phungpālāk kahaiya, phaningla makhuiya atam rārada lei. Kathāda okthui ngasakngai khala aja, shanao avungarā hiyākha rāda khaleili decision khuisa. Laga, wortam kajipa hi mamalaila. Ithum katongkha nganingkalaga, choda akshi ngachei ngasaksa. Ningshinaira. Pheomilu. Yarui kachungkhawui mangāli, shanao akhali envelope eina handshake sākhui kaji chi, vaishaida thākahaina. Kha ishi Daosomina sākhuishapda leiakha da phaninglaga chang, khamayāmeida kaji khuilaga. Ila, ya khamayāmeida sāpai kaji da khuilaga chang. Ila ana sāshapda leiakha ila mihaora vai da. Ina Tangkhul Shanao Long President wui pāngli nathum saikorali pāng kazing sāda envelope naokida pāng singkhuikai, ana huna garāmiranu. Ishiva kachangkhatva encourage masāmana wa. Ai, kachangkhat eina kahāng chi adang Somila, Daosomila khikhala mahāngmana. Imangla hāngda lei chi. Ningshishi haira ajawui special guest, Sir Thotasang Shanglai, kala kasatsangmi kahaiya Kuira Shomi Angkang, Chairman Aze Longphang, Somatai Machinao, President Mayar Ngala Long. Nashi kathumli kachungkha ningshiya, aman kasaka katom khami tui mang maningla, longnao akhana function kasāli makazang masākapaiya lanla ithumli lan einala katom mida, Tangkhul Shanao Longli leikashi phongshokmi kahai chiwui vang kachungkha ningshiya. Ara special offering leira. Aja hi ngashun hi atam hi kha tight sāra, chieina hi atamla chiyākha chungda makhuingai chieina. Special offering hi usher bingna offering chi ngashai khavai khangarān sāmi mamanlu. Kala offering hi khuida leilakha special number bing hi sāmi maman haoranu. Khare sāda Shingkap Shanao Longwui eina, kakhaneli Nancy Bangkong, Silent Shanao Long, special number khani chila mathang mathang eina sāmilu. Kala offertory prayer hi Chairperson Pharung Shanao Longna rāsāmi haoranu. Akup ngashida ajawui khayāshi khangayiya ishiwui Chief Guest, Madam Soso, former Honorable Member, National Commission for Women, ana awui speech chi rākhuimiranu. Leikashiya, khayāshi khangayiya, ithumwui ojā ngarābing, laga rāzangda khaleiya ngasotnaobing, aja ishina shāki kaji hi, laa hi, ithum akharong mathāhaira da sāki kaji maningmana, kathāla, Varewui themshak ithum Shanao Long, ithum shanaobingli, kayākha ithumwui ima ram hili kayākha mathāda kharewui eina semmi khala kaji chi, teomeikha thāda ithumna sāki kajina chieina. Ithumwui akhon hi eina manganāmila, laawui kakhalat eina nganāmilu kaji hi thāda hāngkhangai. Zingtungshong phungcham maitonki, nawui khamathā achikum mati, vāshung shonglākla ningyuila, nawui khamathā otsak malung chi, matheiranglakha chipati chi, makhun theithangpa, khayākhaida ning ngatei chi, kapheomilu O achon Philava. Zingtung shong zingtaimang singla, nawui khamathā vāphong thei chi, ngayi kameoli pokhui chi, leiman zanghaida, mangsinglaga honna chiya, shakzā thangkameona ngapaikhuihao. Heikhanli thotbing ringphālu, Tangkhul ramyoramwui ningkhamayo, mashimānda leichingranu. Zingshok kumram ros, zingtung shongngai ngalui ngamla, vishat yangshatna shimān ngasakhao. Lashiyo maitonpi, luiyila ningyuila, mansingla lui ngamla, lashiyo kumram ros nathumwui ningkazā. Tangkhul ramyoram aming, Manipur kangshokta okthui. Achikun matinga yaora, nothot kachivali. Nathumbingwui aming, mashimānda leichingranu. Yarui saikora nganingkāda Vareli sokhami posei. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara, nali ningshida lei. Achālakha nawui yur Israelnaobingli hakkhamahā irei lankhami khararchan phaningungda nali masotmida lei. Ajala okathuiwui sākashiya kazāt saikorawui eina Tangkhul Shanao Long ithumbing saikorali sākashiya kazāt chiwui eina lanmihailaga, 43 kakashunga annual conference ithumli samphangngasakda khalei hiwui vang Varivara nali ningshinai. Tangkhul achikun matiwui eina rākazipda khamlang kha hili Varivara nawui ming tekmatei khavai, phongshok ngarum khavai, ithum apam hili kazipda program mathang mathang singrā mamanda lei, Proho ningshiya. Chieina ngasoda arui atam hili Tangkhul Shanao Long ot mangā mashāmei khavai, haksang reisang khavai, rāzangkahaiya delegate saikorana kachichāwui khao eina khuishokda mingai rareo, chikatngai rareo, chikat kahaiya lan Proho nana somilu. Chikat kahaiya ithum saikorawui tungli nawui makachata sokhami heirormilu. Kala Proho, shichinmikida leida khaleiya Tangkhul Shanao Longwui phungvabing saikorawui tunglila nawui kazingramwui awor mida apong atam apam chālāk eina mathingrik eina shichinda Tangkhul Shanao Long haksang reisangda nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu da ithumli ngatangkhamiya Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Aja zimiksho Varivarali Tangkhul Shanao Hupvana masot mingailāk kahai atamna. Hili matailāk eina ithumna khayāshi phalungki kaji, ithumwui TNL wui Vice President Vareinam Kachui, kala awui colleagues bing, Aze Longphangwui President Kuira Shomi Angkang, Kuira Somatai Machinao, President Tangkhul Mayar Ngarā Long, kala hiyākha khamathā apam chikā khamiya, sokhamiya, Kuira Mahaiwung Shinglai, Khamlangwui headman, kala Khamlang Baptist Church wui Pastor, Reverend Shangkaning, kala ithumwui former ADC, khayāshi ngailāk kahaiva Sila Konghi, kala lam hiwui yangmida khalei ADC Thottuishang, kala ithumwui Naga Women Union Manipur wui President Asha, Kala chili lāngda hili rāzang kahaiya unit unit wui president bing, kala phungvabing, kala member bing, Tangkhul lam khu khu huppu eina lāda khalei nathum saikorali ringkaphā, ningkashi, kala khamathān mida lei. Kala matailāk eina aja Tangkhul Shanao Long president, phungva, kala ari otsaklam staff bingna hiyākha hakkhamahā function li ili chief guest sāmi khavai hoda khalei, invite sāda khalei hiva iwui vanga mai kāmeithui kaji zimiksho lāka. Arui ina chithākhaira leisāra, kha dais li khaleibing, off the dais li leida khaleibing saikorali iwui ringkaphā salam mida lei. Aja zimiksho hiya ithumwui vang ngachānlāk kahaiya Tangkhul Shanao Longwui 43rd Annual Conference cum Assembly hili hithāda laa khangarum samkaphang, kala matailāk eina mayarnaobingna katomngai leoleo lāda khalei hi theilaga ningshiya, khanaowa kum mayarnao chungmeida rālāranu da hāngkasatngaiya. Aja host sāmida khaleiya Khamlangwui khawui miphu kajiva kala Shanao Longli ningshiya kaji hithāda host sākashap hi ithum saikorawui vang karā khamahaina. Khamlang hi ina rātheingailāk eina leisai. Kachiwui vang jilaga National Commission for Women na matailāk eina ithumna Khamlang hi aming singshonna. Why? Khiwui vang khala jilaga, sex ratio hi ithumwui census li 1091, 9081, whereas Manipur wui, saikorawui apumbawui sex ratio va 985 manga. Kha Khamlangwui sex ratio na 1081. Mayarnaona thingkha kha, shanaona thingkha laga 91. Matai kajina. Chiwui vang ithum akhashida pāngkaphayasa. Kala child sex ratio is 1114. Shanaona 1114 akha, mayarnaona thingkha. Kaji hi Khamlangli rāshoka. Apam, India wui apam kachungkhali mayarnaona chungmeiya. Shanao khiwui vang khala jiakha, shanaona mayang ngareili avana shanao vāyakha chi mapharārang khala sāthat kajina. Chiwui vang eina National Commission for Women na shanaowui population chungkhavai hithāda khaliva award mishonda khaleina. Hi Khamlang hila ithumna atam kachida hiwui vang kathāda henmeida promote sāni khala da ithumna survey sāya. Aja ina National Commission wui member kasā tharanli seminar, workshop, conference kachungkhali azanga. India wui apam kachungkhali athumna introduce sāmiya. Kha ina matuiki kaji kachida haokaphokli, I am the proud daughter and daughter-in-law of Tangkhul Naga da hāngshonna. Iwui speech kachida mina introduce sāmihaila ina hānga. I Tangkhul Nagawui naongarāva, langsopailāk kahai, khayākalāk kahaiya Tangkhul Nagawui naongarāva arihavana da hānga. Khiwuivang jilaga, Tangkhul Shanao Longna atam kachida shanaowui mashunwui vang ngararmi kahai, shanaowui mashunwui vang, yurwui mashunwui vang ngararmi kahai chi history li leida khaleina. History li leida khaleina. Rose Luingamra maraikapai maningmana. Apā ngarāli, amei ngarāli, gahara ngarāli, shipaina rekakharek tharanli, shanao ithum nganingkalaga ngararkhui kahaila kachungkha leihaoda, chiwui vang langsorala langso kachangkhata. Aja Nitlei hiwui theme, yur kankhavai ina awungali vāra, chili thikha thihaira. Queen Esther chapter 4. Leishilāk kahaiya shanao ithumbingli chapter hina encourage sāmi, katommi ithumli. Kala awungva Esther hina chamarālāk kahaiya marānao akhana, Varivarāwui sokhami samphangda malung kazang china awui yur kankhuiya. Kathira mangacheemana. Ana yurwui vang priority miya. Chithākam kahai Tangkhullila shokta lei. Courage breeds courage. Malung kaping, malung kazang hina nao pharāshok papamei, reisang papamei. Ithum shanaobing malung kazang darkar sāi. Malung zangkhamei, aruila malung zanglāka kha zangkhamei chungmeidala darkar sāi. Khamathā kasāli, khamathā kasāli ithumli kachungkha kahap lāra sāra. Kha chithārala ithum nganingkada mangacheela ot kasā hi darkar sāi. United Nations Security Council na 2nd July 2014 li tuitak khuiya. Vide Resolution number 1325 li. Kala chi Government of India nala mashunga da declare sāmi papamei. Women should be consulted in all peace negotiation. India government nala khamong shomida, shanaobingna ngashan kala yarui rinli chingri khavaiwui ot ngarut mangā kakhaningli makhok ngayi. Shanao mayarnao ngarai kaja, ara ina shimeida matuihaora kachiwui vang khala jiakha athang speaker bingna chunglāk eina hānghaira, iwuiva question indirect sāmara. Chieina chili World Conference lila hāngluiya, "Women rights are human rights" da matuiya. Shanaobing hili empower pangshap mingayi phalunga. Kachiwui vang khala jiakha 50% na shanaona, 50% na mayarnaona. Athang kahāng thāda hangshimli zangngayi, mazangngayimana. Longshimli zangngayi, mazangngayimana. Hiwui teokha question leidalei. Ithumna shanaoli empower sāga, half of the population li empower sāga jiakha da NCW na apongbing hi phālaga by 2030 li, 2030 li ot saikora hi ungshung khavai da pangrak eina ot sādalei. Number one li, education and training of women. Shanao hi otram kachuiya khuiphungra. Kachuiya training li vāphungra. Ithumna empower sāga jiakha. Zingkum 10wui mamangli ira school leihaoda, naoshinaobing, katamnaobingli class 10, 12 li ngahānda, na khi sāngai? Ma'am, iva engineer, doctor, professor, scientist sāngaiya. Ningyāng ungnai. Ara zingkum 10wui hiliva, ina athumwui certificate shoi sāki jire, i avuvu hoi. Na khi sāngai khala? Chieina, ishāva ishāvāna iwui apā ngarā tamkhavai jihaida Delhi li, kala Mumbai li ot phāvāhaora da i vāhaora. Hi khi khala? Iwui society, iwui Tangkhul society li hi khi khala? Naongarāva hi apā ngarāli thākkhavaiwui vang rā kaji hi i question sāngai. Aja COVID pandemic eina Tangkhulnao ayar khuk peida, state peida, country kānshokraga, sor ngasaida ot sāda lei. Kathemabingna kahak kahak ot sāda lei. Chiram mayarāka. Kha unorganized sector li sāda khaleina chungmeikharda ina theiya. Sipsaiya, kachot mi ngareili kapam. Iwui naongarāva ngarā, naomayara ngarā, kayākha chotkhala? Khiwui vang, lairik kashungda matamthu, or training chi kashungda matamthuda, organized sector li mazangrarthuda, unorganized sector li zata. Hi khangachei darkar sāphalunga. Khangachei darkar sāphalunga. Naongarābingli katom milu. Naongarāva ngarābingli katom milu. Mayarnaoli kakatom chi tākkhamaina naongarāva ngarāli katom ngasakngaiya. Otram kachui khuingasaksa, training la kachui vāngasaksa, government wui ot sākhavai mang maningmana, ima kharattara, ima kharattara, khayākha rākhaiya ot sāranu. Hi kashap eina ungshungkhavai, pangrak eina ithum government na hotnada lei. Kala kakhaneli violence against women. Shanaobingli pāng kapar. Ningshi mayarnaobingli. Mayang ngareiwui thāda, taori makhamiwui vang eina sākathat. Taori makhamiwui vang eina meisi katā. Taori mamikathukwui vang eina acid attack. Leikashinao ngahānlaga ngaka chieina acid eina awui amai phasā saikora zakshi khangasak. Rape cases. Rape case sālaga shaothat kahai. Ithumwuili chungda mashokmana. Chiwui vang avāva ngarā, apā ngarā, amei ngarālila ningshilāka. Kha aruila violence leidalei. Tui eina zakshida preiva ngarāli kakhar, naongarāvali ngarāli kakhar, saikora hi kala ungkashao, pāng ungkapar hi ithum Tangkhulwuilila aruila leipapamei, kateokhamanglala leipapamei, hi totally stop by 2021. Achakum eina All India na totally stop kasā. Chiwui vang eina National Commission for Women na every district li one stop center shomida khaleina. One stop center. Kamjonglila lei. Iwui attention chi kachungkha leihaoda athum administrator bingli sālaga Manipur li district kachidawui headquarter li one stop center da shanaobingna agaharna shaora yam rālaga counseling, Gahara chila counseling sāra, manganā phalungra, police li tukhui ngasakra, FIR pānki kajina. Ithumwui mashunna, khipāna, Varivarana khipāli authorize sāda shaopai khala. Ina zingkum 36 kaira school ringkāraga, naoshinao akhalila pāng maparmana. Ojābingna hānga, thingnao masingkha discipline maleimana. Ina hānga, Varivarana nali authorize sāra. I'm not authorized to hit a child of God. Varivarana semkahai awui image, awui sakrin khuilaga semkahai chili ili shaolu da mahāngmana. Gaharana apreivali shaoshāra, pāngkashāra. Chiwui vang eina 2021 li ishin pangrak eina movement sālaga One Stop Center hi district li haimiya, kala kala mahaiya, One Stop Center china under Women and Child Ministry lina kha ungyangraga, Manipur wui ungyangraga, ministry li hānglaga direct pheisā ung jina. Direct through the Deputy Commissioner. Counseling sāra, vālu, iwui leikashiya, ikathuiva ngarā, inaongarāva ngarā. Gaharana shaoakha mangathum pamlu, chiwui atam maningmana, this is 21st century. Nali help sākapai leidalei. Nali help sākapai leidalei. Kala rape case, acid attack, domestic violence, victim bingwui vang relief la leidalei. Relief la leidalei. Rape sāhailaga awui life chi haophokshit khavai, mirin haophokshit khavai, acid na awui amai saikora zakshimi kahai, kala gaharana shaoda mapamkapaibing hili athumwui mirin haophok khavai Nirbhaya Fund, the National Legal Services na singda khaleina, kala district li akha District Legal Services li pheisā miunglaga shanaobing hili mirin kathar haophok ngasaka self reliance, mapozāra, mapozāra akharatana ringkapaiwui program la leida khaleina, chili ithum saikora opportunity khuisa, hi ithumwui rape, Nirbhaya wui case nathumla shāda leira. Delhi li in 2012 li shanao akhali mayarnao tharukna bus li rape sāmilaga chili sāthat kahaina, kala kala mahailāk eina ina Delhi wui in charge sāda 2020 March li DCP, smart sālāk kahaiya Delhi wui DCP Chhaya Sharma. Sharma hina ana phāshoklaga, tukhuilaga, lastly Supreme Court khavā chitharanli iwui atam sāhaoda ngarallaga mati chili hang sāhaowa. Capital punishment miya, akhana juvenile sāhaoda ari kashik hailaga chihowa, kha akhava chiva jail li thisanghaowa. Hina ithumli zakkashi kasā chitharanli ithum ngarar phalungki kajina, ngararda ithumla mikumo akhana da treat sāngasaksa. Ara women and economy. Shanao hina world li okathuili shanaona contribute sāda khalei, economy li contribute sāda khalei hi 17 to 18% mang e. 17 to 18% mang e. Chiwui vang eina ithumli look down kasāla leidalei. Kha ara ithumna yangusa. Okathuili ithumna kayākha contribute sā, 66% works shanaona contribute sāya, produced 50% kashakazā Theishirai, hanshirai chili ithumna 50% contribute sāya. Kathāda unpaid workers, unpaid works tungna khai. Ithumli count makasāpava, kathor kathui eina chā sāmira, khongphei pheora, shimsā mathāra, zātham hanam hangra, naongarāwui kashan kachon, gaharngarāwui kashan kachon, ngasimira, kala again hi thang kachida repeat sā kaji hili okathuina count masāmithuwa. Unpaid workers onthui kahaina. Chiwui vang eina, by 2030, ngarai kachā ot hi avāvana ngayarda miphungra. Shanaona chā sempai kha mayarnaopaira semphungra. Shanaona zātham hangthei kha mayarnaora, khongphei pheothei kha khongphei pheo kha pheo ngarumra. Ithumna hina awuina, hina awuina da maleila, ithum naongarābing hili, ngarai kachā hi, shim, ava, avā china haophoklaga ngaraichāda yangmisa kaji hi hāngngaiya. Kala shanaobing hi pokazā, gaharali pokazā, avāvali pokazā, shanao mang sāphalungra. Ichā khalattawui income khalei miphalungra. Mizoramli 50% department wui heads bing chi shanaona. 50% na. Director, secretaries, headmaster, principal, 50% na shanaona. Kala 50% katai china, 50% china ichā khalatta entrepreneurs, kachā khalatta leisālaga okathuina. Chithāda ithumla sāngaiya, ithumla kateoteoranu ot sāphungra, kala arui ithumna pangrak eina zatda khaleiya talop kala ngarangman hi ngarai shanao mayarnao makhaipaimana kaji hila pangrak eina sāda leiya. Kala chili rāngda lui vārala, tractor thaorala, women friendly hi khuishok khavai sāda khaleina. Ithumwui power tiller la shanaona tankhuiya kahaina tankhuili khangkashapa chi semlaga agriculture li, pisciculture, chiwui, chila saikora shanaobing improve sākhavai. Chithākha shanaobingwui contribution chila rārai, kala office kakāli nao leihaowa da ot tokhai kachungkha leida leira. Kha kathara ithumna akha sema. Organization akhali, office akhali, shanao maga kāda leikha, chiwui vang creche haimida, nao chi pharālaga, chili lāhailaga, avawui ngarem chili hailaga, helper haimira, department china helper haimira, kala chiwui worker la haimilaga haophok haira. Hi pangrak eina department saikora, organization saikora, shanao employee maga kākahai. Ithumwui National Commission for Women li ithum staff 300 kathā khaleili creche maga rāngda haimi. Laga horzakda leiya, horzakda naona thāda pera sāhaida naoli ana shimānkida leihaoda da pera masākhavai haimilaga khamathā thā aya haimi. Ara hi saikorali zatphokki kajina. Kala human rights, rights of women, ichāwui mashun, khili, katam kashili, ot sākhangaili makahap. Kala ithumna khamatuili, shanaobingli makahap, kala matailāk eina mayangwui ngareiliva rasi kaphāli. Ichāwui ningkachāng maningla, avāvana force sālaga, phathui khangasak, arei khangasak hi totally by 2030 li stop sāki kajina. Kala khamati kaphangāli women in power and in decision making. Hi mathālāk eina Madam Sila Konghei eina Madam Veronica Zinghaina Dogweed Sorinthan Haorei chili mathāna YouTube li hānghaida ara iva mahāngvāpailui kajina chang, mathāna hāngvāhaina. Decision making li zangphungra, hāngrāshungkahaina, empower sāphungra. Arui ithumwui mayar ngarā rongwui president na kateokha hānghaira, kala achiva matailāk eina longwui vice president leidalei, phungva leidalei, kathāna, Tangkhulwui kathāna kala Aje Longphangwui, chili lāngda ADC, ex ADC member leida khalei hi, hibing hili hāngngaiya. Apam khangateili, like, nganailāk eina, Meitei ngaleili, Manipur ngaleili, Panchayat Raj, shanaona pradhan sādalei, municipal mayor sādalei, Mizoramli chithāda sādalei, kala Sikkimli, Assamli, Assamla kachunga councillors shanaona. Assamlila tribal areas li, Bodo area li vā seminar sākahaina, visit sākahaina, shanaobingli kathāda mili khala kaji. Athumna councillor, chairman, municipal wui mayor sālaga leidalei. Imphalli pradhan panchayat wui, Zilla Parishad, municipal li kayākhana chairman sādalei. Kathāda Tangkhul ngaleili masāpaithu, khiwuivang eina Tangkhul ngaleili masāpaithu. Decision making li, in the village level, local level li, district level li, kala state level li, parliament li khiwuivangna masākapai leihao. Shanaobinga mathemphut thura, shanaobinga kuingatok ngazanlāk haora. Chiwui vang eina state chishat, North East state chishatli party kachidawui campaign sā kajina. I mashāunglaga Mizoramli MNF, BJP, Congress li sālaga seminar sālaga shanaoli set up sāmilu, ticket milu. We can do it like our counterpart. Ithumla sāshapa, ithumla matuishapra, ithumli katom milu. Nagalandli NPF, BJP, Congress li ina thānlaga, shanaobing zanglaga, ithum vālaga ticket milu. Any election li, kateowa election eina haophoklaga kahak eina dang milu da ithum poi. Assamlila, kala ithumna Sikkim, Tripura, Arunachal, saikorali, eight states li, two, three times party wui leaders bingli samphanglaga sāya da kachungkhana katomngaidalei. Kala kachungkhanala katomla tangshit kahaina. Arui atam hili, Tangkhul shanao khare khareli ina khayā mingaiya, khayā kashi mingaiya. Mrs. Shining Keishing Pern, khare Manipurli nominate kasā MLA, khare in the Manipur Assembly. Mrs. Rano M Shaiza, Naga shanaowui ngachaili Member of Parliament, Lok Sabha, kari kap kaji election yuili kap kaji shanao, aja rāshungda Manipurli, Nagalandli Rano M Shaiza kathā mashoklanga in 1977. Mrs. Hangmila Shaiza, Manipur shanaowui eina first elected MLA in 1990. Aja Madam Sila Kong hi the first women elected councillor, district council wui elected member ana first sāi. Ticket mihaiakha sākashap lei. Kha arui rāshungda shanaoli mamingaimana. Mamingaimana. 2017 li ira election zangra da ready sākahaina, campaign la zatkahaina. Sāthei vātheilāk kahaina campaign la sākahaina. Unfortunately, campaign zatmamanda leilakha, miwui tui hāngkharā ina shāi. Yo, Madam Soso ye, okthui. Shanaona khi sāhaokida, mayarnaoli machikara, shanao khi sāhaokida election zangkhara. Chi mayarnaona makhang, ishi shanao khalattana khang. Thākha kathāoshi. Ithum hithā shonshira. Ticket mamikhangaivai tung chili ithum khalattana rā makatom. Kha mayarnaova sākhareka maningda leipai da phaninga, kha katomai. Mayarnaobinga chang, sir, sir, madam kaji lei. Kha ithumli chithāda, kharangli katommiakha ithumla sāshapa, shanao ithumla. Kha ithum shanao khalattana mashitsangmana. Atam lāhaira, leikashiya Tangkhul shanaobing. Hithāda mapampai shonmana. Khaningkha phungra, iwui mashunwui vang, iwui rights wui vang, kathān sāsiyo. Shurngai shonna, shurngai shonna, mayarnaona decision khuira. Laga ithumli shipaili ngamaro da kreng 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 shaokha yong kaphur kashok chang. Chinai. Police li ngamora jiakha ishi yongshokra. Decision chili ithumla zangye. Khiwui vang eina ngamaki kaji. Kaikha shanao kaikhava phap matālākla yongkazatla zangka. 21st century chiwui atam maningkho, science and technology, internet wui atamna, electronics wui atamna, hili ithumna mina kasāsā chili thāda, chi kasokha chili vāro jiakha, chili yongzat. Aruila iya hāngngai, yurwui issue lila, i theikha matheikhara, detail theikha matheikhara, kha chili vāro jiakha, strike kasāro jiakha ithum yongzatda khaleina. Chiwui atam maninglākmana. Arava theikazak zaklaga, iwui kuingatokna phap tākazak zaklaga kasā atamna kaji hi, leikashiya ishi shanaobingli hāngngaiya. Ringphā matailāk kahaiya Naga Mothers Association, kala Naga Women Union Manipur na thānlaga, Miss Asha Rongna thānlaga Delhi li kai. Iva ngarangzānaoda masamphangrarmana. Athumna Home Minister li, Minister kachungkhali athumna samphanga. Khiwui vang, khiwui vang samphangkhare. Ithumwui issue leida khalei, yurwui issue vang athumna kāmatuida kāphayatna. Aja hili arung kakhaningli shanao mazangranmara da question sāngai. Kasuila suitheimei, ithum chānhanla ithumwui mathāmei, kahara ngarā sāshaplāk kahai, haklāk kahai rila, athang mayarngarā rongwui president na kahāngda thāda, President Obama li akhanukli katomda khalei chi apreivana, Michelle Obama na. Chithāda leiakha shanaowui thangkhamei hila leidalei. Aja kahak kahak issue lila decision making li shanaoli zangngasakakha ot mangā vāmeira. Kachiwui vang jilaga shanaova assignment akha mikahai, otpam akha mikahai chiva ungshungkhavai hotnai. Maikashi chi maningchāngmana. Kala kahara ngarā malung matlāk eina leisārala, preiva̱wui azak, preiva̱wui chānhan, einara suikhuishapa. Chithāda leiakha, hiyākha yurwui kahaka issue chili shanao mazangkapai khiwui vang khala da ida ithum saikorali machukkhavai hāngngaiya. Aruila ithumna, shanaobingna zanglaga ngachonshi chiva thakmeida kala ithumli ngazekranbingli ngazekkhuipai, mayarnao eina mayarnao malung mataisālala shanao hi chili zangsakngaiya. Saikora hi sāsa jiakha ithum akha eina akha katom khangarok. Atam akhali Indian Express na ili interview sāi. Ma'am, ithumna katheili, you have come from Northeast, kala teorak kahaiya Myanmar li border khaleiya Ukhrul district eina lei da shai. Kha nana Central li rālaga Delhi, hiyākha sākashi Delhi, NCR, UP, mishao kathāda, Gabbar Singh, Sholay wui kunda mang khalei pam, chieina Tamil Nadu, Maharashtra, Andhra Pradesh, state chungmeikapta nana phunga. Kachili nana yongda khalei hi khina kathāda na strong sāhao da hānga. Ina kahāngpana, i kathā rameinao zangda leiakha, rameinaobingliva mina chipatlāka. Kasā saikorali mashat sālāka. Kala khamathā ot sāsa, out of the box, comfort zone eina, ringphālāk eina shimli kapam eina, pheikar shokta, pheikar kakhui atam chitharanliva mina mashat sālāka. Makasāra, makaphaningra, ana chithāi, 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 Madam Soson chithāi, chithāi da hāngsāra. Ina athumli hānga, Times of India li. Criticism, ili criticize kasā china make me stronger and stronger and tougher and tougher jida. Ili criticize kasā mibing chi, china ili pangngasaka. Athumna kahāngwui vang eina i mashoikhavai. Mikumova perfect maningthuda kashoi leisāpaishina da i khalatta ningasharra. Ili mina yangda lei, kajiwui vang i khalatta ningasharra, china ili pangngasaka. Aruila nathumlila shokta leira. Unit unit wui kathānvabingli khamashat. Zakshimeikap kajiya culture chi china. Tangkhulnao appreciate sātheisa. Kateonao mang contribute sāhaisārala, ana sheba samphangrik kasang sārala, ishi shanao phānai kaji hi katom theisa. Mili khamashat kha ringphāya. Thangkhamei mina hānga. Nali themkhamei khipākhana nali mamashatmara. Kha nali teomeihaida, nana kasā chi masārarthuda, yuishida mashatlei. You just leave it. Hi khangachāna da hānga. Ishi Tangkhul katomngaroksa. Semkakhui khamashat saikora chi nothāhailaga, ishi shanaobing hi nganingkā phungra, iwui naongarāva hi kathāna sāngasak phungra, iwui naomayara hi kathāna sāngasak phungra kajili ithum mangā khaningsa kaji hi i kaji kasatsangaiya. Kala ithumwuili ara ADC wui election luno, kharā chitharanli shanaoli semsa, akha eina akha katomngaroklaga promote sāsa. Kala longlila kathāda ithumna tuitak kakhuili zangra kaji hi ithum thaklāk eina masemkhuiakha, miyur khangateili mangahomrarmara, like in Sikkim, Mizoram, advance sārāk haira. Education lila 90, 98% shanaobingna. Whereas ithumwui Tangkhul society li, ithumwui the ratios, literacy wui ratio hi teomeikharda leida khaleina. Chieina naongarāva ngarāli thaknana ayarli marangphai ngasaksa. Kha education khamathā mihailaga akhava kasā kachungkha aruila Tangkhul shanao kachungkha director kasā, akhava kasā kachungkha leida leiya, atam akhalila ithumwui Tangkhul shanao akha director sālaga ali harassment, racial discrimination hi mihaida chiwui action china khuiya. Ithumwui North East wui naongarābingli kachipat saikora 25 suo motu cases lockdown atamli ina khuishoka, ina khuiya, tukhuiya, punishment mida leiya, aruila shokda khalei hila ina ngasāmai sārala, lāshonhaoda, thāda ili refer sāshonhaida sāda leiya, da ithumwui naongarāli ayarli pamrara, machipat ngasaksa, machipat ngasaksa, athumli khayākha rākahai eina leingasaksa, themngasaksa kaji hi nathumli ratrui ratrui da hāngda khaleina, kala in continue of this 43rd Shanao Longwui Annual Conference cum General Assembly hili kashap eina tangda ithum kathāda tuitak kakhuili, in decision making li zangpaira khala kaji hi munmeida nathum saikorali machukngasakngaiya, kala tui eina matangla otsakla sāsa, chili rāngda khokkha kasā, khokkha kasā ningkhangarum hi ungda khavai ithum saikora sāsa, Tangkhul Shanao Long maringmeiranu, chieina ina akhashida slogan vaoke, Tangkhul Shanao Long long live, jiakha nathumna Tangkhul Shanao Long da kahāngmilu. Long live! Long live! Long live! So, thank you. Ningshishi haira, Tangkhul Shanao Longwui ngachailila personality leilāk kahai prominent figure akha, shanaobingwui status khangkā khavai, chuimei khavai, shanaobingwui mashunwui vang kasāngkha ot sārā kahaiya Madam Soso, aja ithumli apong tarākha eina rākasatsangmi haira, rākatommi haira. Khanuithotbing, awui pheichon yunlaga, shikhuilaga, ringpailāk kahaiya miyur akhana. Hikathā ithumli khamahaiya atam, aman saklāk kahaiya katom khami, khuirā khami vang kachungkha ningshiya. Awui mirinlila, nawui mirinlila, sāvāki kaji ot mangā saikoralila Varivarā zangmida mangā khavāla ngasālākranu kaji hila hāngchiphunngaiya. Langmeida program hili participate sāmi kahaiya apong aning anang ateng ateida, laa sāmi kahaiya, seihā sāmi kahaiya, awo ayibingwui ngashan pheichak eina sāmi kahaiya Khamlangwui dance troupe, kasatsangmi kahaiya saikoralila program hi nathumwui vang eina mapung kaphā ngasālāk haira, ningkashi kachungkha mida leiya. Ara service hi ngachanguse, mangachang chaoranglakha ngashunwui sāki kaji program kashi kaji theimike. Noon hi arui ithum 11 to 1. Pung 11wui eina pung 1 hi handicraft auction leira. Chieina pung 1 to 4, pung 1wui eina pung 4 hi ithumwui competition, choreography eina folk dance, folk song competition chi leira. Ithum atam singtheilāk eina singlaga chālāk eina haophok khavai sāsa, pung 11li Aja chimang maningla ngazin chongla ithumwui items hi leivākarfuye, chieina atam aja hiya singtheilāk eina manage sātheilāk eina sāsa kaji hila hāngngaiye. Ara ithumwui ngathorwui service hi ngachangpai khavai theme song, ithumwui Shanao Longwui theme song Tangkhul Avāram sāngarumlaga, khangachang seihā hi Riha, Chairperson Riha Shanao Long ana rāsāmiranu. Saikorana nganingkāda theme song, verse 1 and 3 sāngarumsa. Okathuina mathei, mathei kasā ram, yirkhamayāya Tangkhul luiram. Ngahong thingpai, Shirui Lily Wanpam. Okathui kuimareida nali chance sāye. Nali chance sāye. Vareli ningshi, ningshida sālu, nawui khalalei ningyāng tongda. Tangkhul shanao yarnao, lungsāda katinglu, Jishuwui ming tekmateiranu. Mi kachivali sokhami otsin. Sokhami otsin. Prohowui otram ngatha khavai. Ngatha kha, TSL wui ngashan, TSL wui ningrin. TSL wui. Achikun mati kahor theira. Seihā sāsa. Tangkhul shanao achitek mati peida phāri khamiya O Kasā Akhava Varivara. Nana aja tekmateilāk kahai nitrei hili ithumbingli Varivara samphang ngasakta, Proho atam khamathā, zingyat khamathā atamla nana mida, ithum shaokha eina ringphālāk eina Proho nali khorum ngarumda lei kho. Ya Varivara, nawui themsak kayākha tekmateikhala Proho. Tekmatei kachangkhatta Varivara nawui themsak hi phaningla mavāshungrarmana. Proho nali ningshishihaiya. Varivara matailāk eina ithum Tangkhul shanao saikora, Varivara hiyākha matailāk kahai nitrei hili hiyākha rāphunda kaziprara, nawui leikashi kharui chi mamasāakha, hili kazip khangarum mirin kaphā ningyāng khayung khangayam matheila unghaora. Kha Varivara, ithumli nawui leikashi kharui china atung azing makhaila mashitli eina Varivara nawui kharui china phunmihaiakha, ithum hili rākha kazipwui ringkaphā ningyāng khaung samphanglaga lamli hanungserra kaji Varivara shitsanga. O Proho, nana leikashi mataisang ngasakmilu. Ithumli Varivara, ithum khayā kalāk eina shanao long hi Varivara mayonkāka, lingkāka, Proho nana ithumli rāthanmi ngasomida Varivara, shanao saikorawui wuklungli matailāk eina Varivara nali kathei, nali khangachee, Proho sangmilu. Nali khangachee, nali kathei sangmi kahai chitharan, ithum nawui wungram hi pailāk eina semkāhaora. Proho nana ithumli ngachonmilu, manglā kachivali tamchitheimilu da Varivara khangazana narao ina Tangkhul shanaowui Mathun sāda Varivarana ringakaoda khalei kho, ya Proho nana khurumashanmeida. Khavao khon hi shāmida Varivara Tangkhul shanao saikorali khokkha yangkasā rāka atam kachida zatngasakmira. Shanaobingna khokkha kasā chitharan mayarnaobingla tamkhui shukhuilaga khokkha yangkasā rāka Varivara ithum apāng ngasinlaga zatkai, Proho nana ithumbing ngachonmira. Kala Varivara arui ngathor atam hili ithumli leikashiya ojā ngarā kathumna mathālāk eina mihaira, kala madamna ithumwui shanaobingna khi sāngai, kala shanaobingna kathā kasā kathā rākhala chi mathālāk eina tamchitheimihaira kho Proho. Nganākhui kahaiya ithum saikora Varivara, kathānana kathānawui pheikar chi mashungmeida zatda, kashurana kashurawui pheikar chi mashunglaga, taikahaiya mirin zingkum hiliva pheikar chi Varivara liplip eina karngaroklaga khokkha yangkasā rāka okthui ngarumkhavai Proho nawui sokhami lukhamashan chi tāshungmirakra. Ithum nawui mangāli masotmichingkhavai rāsākai. O Varivara ningshishihaira, arui ngathorwui program saikora hi nana rāzangda nana chingri eina kupsang khamiwui vang ningshishihaira kho. Ara Proho ithumwui kazip shim hi eina ithum Proho shokhaokai, mi kachivali nana ngasomida, zimiksho hi rongpongda sāki kaji ot makasā saikorali nana ngasomida nana thanmira da, saikorana kui mashun sangda leilakha khangazana khikha masākhavaiwui eina Proho nali khoi mingli seihā sāda kapo kho, lumashan leishida khuisangmira. Jishuwui mingli, amen.